Jo to ti prahastani ani rangsak ni takuk te bugusungno to tono phungkaham te hambai mariwo tini ang kaisa kok makasarnai takuk te bugusong chung jo to saimano ti prahastani ti prasarok jo tono wana laijak te bial unjak जों दिनै मान थाइमाया जोंनि बर' राव गोबां मा बेकार साख्रि मानिया रां फुजा गरै बिरमा नङै दं तामलबो हिंके जों थान साख्रिनि बागै जों हामजालाय माख्रिनि बागै आं दिनै कक साना मुसु आं पुलन बेलाय हामबाय मारनाय Sini buwagra bodot kishu de bormano botini sungwe baksha anchole dol khlai tongphayo sungbe kadalei bo tongphayo tin bo national party jatiyo party yakarei botini anchil dol chikonche party khlai tongphayo ang saimano anchil dol khainani belai kothin ang khropsa tini 35 বছর 35 years ni abab angkha ang anchil dol khlai dong puila ang tsf khlaika tsf student organization khlai pro bhaino belai ka ching binwan mankha chung kono mana krai chini tsf rok chung movement khlaio andong khlaio chin hadok ne men kok sao chung onek suffer angkha chung boktobo angkha topun khlai dong dia sepkuno mana keri. Nijini pokoknya dang kibigui, buibai nasle jagai seng buban klayo. Pon bagi anchil dol khine bagi onek kothin bepar. Sunu kha kabang ma borok khalok ya. Anchil dol ya kare edik setting ngai thango. Tamangkai anchil dol seng sacrifice maklayo. Ma bugiwo. Tini oban bagai ang hambai marawo tini bubagrano bobo saimano ansi jol khai kangklai niji rang khos ma khlainai niji pocket rang khos ma khlainai bubai hami hanjangnai bobo saimano boni bagai ang oban sanai ang onek jaga gurikha ang saimano buindo pharok mun jati rok busuk hamdalai tong busuk naito thok jati be jati takhoi thako hamjalai borok chini itihas chini longest itihas chini belai gorbo takphon chini nungma tongkho rajbari tongkho rajane bongso tongkho chini laibu ma kawang ma tongkho chumuno rokha mokhlai nai chumuno respect mare nai angno khatini japan kingdom belai khe borok borong raja rani borok mane England ni raja rani borok belai mane ni Thailand no omai ang nukha ang onek jaga guri naikha tini jeng omar kok marso takphon tini somoi tongkho takphon tini itihas laibama kathang tongkho jeng bon ba jeng gorbo mangnai tini jeng saimano takphona jeng thamsa tong hangklai jeng onek ke samukhlai mano from the tini TUJS TSF 18 বছর পরে 18 years after পুরো ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল মানকা ইন্দিরা গান্ধী আমলো কংগ্রেস আমলো এই জায়গা ফেরাও মাখা আমংমা ইলিগেল ট্রান্সফার অফ ল্যান্ড রেজিস্ট্রেশন মানকা হস্তান্তর জমি ফেরত মানকা গোबांमा জায়গা जों ফেরাও মাখা ফ্রি মাখা টেন বেকট साइकारok जों मानखा तीनटा सीट एसेंब्लिस नि बारिखा किस जों मानखा ताब जों माननाय जों खाकलक माननाय जों थामसा माननाय जों मा हामजालायनाय जोंनो गतिन लागा पिस्टप ताय प्राय 15-20 বছর दं
talk sulai tung dialogue sulai tung solos mungia ko tinti pramothani agreement accord ek bosor singko ek bos kasu yako mannai sun tham sa kan mannai pheba chim borok onek borok asu baisi dojja kure ngo apon bagai tak phone jora tongkho sun tham sa tong hai so onek kisu khlaiman jeni 20 ta seat tong assembly go o 20 ta seat bisingo जों जरेसि 15 टा 20